Ou te fiafia foi e ofo alofa ma faatalofa atu i le maimoaga o le tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai i le gata o Samoa nei ae faapea foi so o se tafa o lo o faapena ona alaala ma papaaao ai so o se tasi o le tatou atunuu. Malo le soifua maua, malo foi le lagi e mama o lea ua tatou taunuu mai i le tau faaiuiuga foi o lenei vaiaso ae alo maia o se faaopoopoga lenei o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala e ono i ai se suiga i le tulaga e pei ona i ai le faipule o le itumalo o Safata 2, le Afioga Tuia Paepaeletoa, i le tulaga e pei ona i ai ia Vaega Faaupufai e ave i ai le lagolago a lea foi tamalii. E le i maua se tatou faatatalanoaga ma se feiloaiga ma le Afioga i le alii faipule o le itumalo Safata Numera 2, Peitai ane, lea na faailoa e nisi o sui o le afioaga po o le itumalo e le i finagalo e talanoa mai i luga o le mea po o ata, ae na latou taua sa latou fautuaina ia le Afioga i le alii faipule ina ia ave le loa le lagolago ma ave le taimi atoa e lagolago ai i le Vaega Faaupufai o lo o tu nei i le foe e pei ona maua ma fuli i ai ia finagalo o le itumalo. E ui ina pale mai pe na manumalo mai ia le Afioga a le Tuia i le faiga palota i le aso 29 o Aokuso, lea na tauva mai o se sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, peitai ane, o lea ua ia saunoa i luga foi o nisi o alaata, o se taimi o le a faailoa lava i luma o Samoa aemaise foi ia le aufaasalalau le tulaga o le a taunuu i ai lana faaiuga. Ua molimauina ia le tulaga e pei ona i ai ia le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, le tuumuli ese mai lea o nisi sa i ai lo latou lagolago ma le faatuatuaga i le Vaega Faaupufai. O lea foi ua talia i le taimi nei po o le a le aso e faataunuuina ai le faiga palota i le itumalo o Vaimauga Nu.3 e pei ona savali ese ai ia le Afioga a Taialii Seu Fiti o le sa manumalo mai le faiga palota i le tausaga na se i mavae atu nei i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata, peitai ane, o lea ua toe suia lana faaiuga e tauala i le finagalo o lona itumalo e lagolago loa i le Vaega Faaupufai e Puipui lea o lo o tu mai le foe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi aua se manuia o le itumalo. I nisi o tatou tala, ua faailoa e le Taitai o le atunuu o ia foi o le Alii Palemia le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, e tele nisi o vaaiga le faamaoni na tulai mai nisi o tagata faigaluega a le Malo i nisi o tausaga ua mavae. Ma e oo mai lava i le taimi lenei o lo o molimauina lava nisi e le o tagata uma faigaluega a le Malo ae o lo o i ai lava nisi o lo o le faamaoni ma faatino nisi o soligatulafono a o tauavea i latou o tagata na faatauto ma filifilia latou te galulue mo le Malo. O se vililiga lenei o lenei tala. E i ai le mataupu na ou taunuu i totonu o le Kapeneta 2022, a matauina ai se tagata na faigaluega muamua i le Treasury, agai faigaluega mai o le Matagaluega o Aoga, ae ona hack ina ai le tulaga o tupe a le Treasury ma faaaoga mai ai tupe fetuunaiga o totogi, a ua uma ona faataatia le Tala o le Tupe. Sa ou finau malosi i lena taimi e ave le mataupu i lima o leoleo. E oo mai i le aso e leai se mea na faia. E i ai isi tulaga faigata fai foi i le Matagaluega o Falemai, sa tele nisi o pule lagolago sa fai konekarate, fai foi mea piopio na fai i ina, e oo mai i le aso e le iloa po o fea ua oo i ai. Fai foi nisi o mea i tagata lima tago ese i totonu o tupe a le Malo, peitai, lea lava tatou te vaai i le taimi lenei, e le o iloga ona faatulai le mea e tatau ona i ai. Ma o lo o fai pea ma mea e taumuaalo i ai nisi o le aufaigaluega e le o faamaoni i le tulaga lea, ona e a? E le o lava le malosi o le Tulafono a le PSC latou te faia ai se faaiuga talafeagai ina ia tapu ai la le mea lenei. A foi silafia e le faapea ua tau le pua ma lafo. Ae mo le agaiga mo le lumanai, e le tatau, le tatau ona faaauau pea le mea lea, ma ua poloaiina ai le Matagaluega o le PSC e tatau ona oo atu ia Iuni ua teuteu le Tulafono lenei, Pulega o Tagata Faigaluega a le Malo. Fai ai foi se faaiuga a le Kapeneta e toe o atu atu le lima o le Loia Sili se tasi o mataupu i se isi foi tagata ACEO o se Matagaluega ua faamaonia ana soligatulafono Ia ae sau foi le faaiuga, e le taitai oo i le mea e tatau ona i ai, a ua faamaonia soligatulafono. Lona uiga, e tatau ona vaai le auala e faatino ai ia faaiuga mo le malupuipuia, aua e le talafeagai ma le fair i le tulaga o e o lo o galulue faamaoni e tauave o latou tiute i le Malo, ia ae o lo o tatafiti isi ma faatafulu, ia ma tulai i le tulaga le faamaoni, ia ae o lo o saofaga pea mea e tatau ona faasaosao mo le lumanai o le tatou Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo. Healthy Youth, Healthy Future, o le autu lea o se polokalame ua tuufaatasia e le United Nations lea aofia ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina e pei ona i ai le latou sui o se tasi foi o fomai i totonu o le atunuu faapea le Ofisa o Faatoaga faapea ia le vaega o le Lio Malo Aufaatasi na latou faatinoina se tuufaatasiga o se tasi o polokalame ina ia soifua maloloina tupulaga talavou, lelei le lumanai, silafia le itu tau faatinoga o faiga faatoaga ma ia sao ma tonu le faaiuga. O le polokalame ua uunaia ai ia fanau ina ia silasila totoa ma vaavaai lelei le tulaga moomia e ao ona ave i ai le faamuamua ina ia aloalofia ai ma uunaia ai lo latou puipuiga mai le tele o aafiaga o lea ua faatulai mai i lenei vaitau. I le saunoaga a le Ofisa Sili o le vaega o le United Nations lea na ia saunoa e timati ma matimati le tulaga o le polokalame e fautuaina ai alo ma fanau. O lenei polokalame sa faatinoina pe na tali malo ai ia le Kolisi o Vaimauga, lea foi na saunoa ai ia le Afioga Faumuina Tovia Taefu, o le Afioga i le Pule Sili o le Aoga po o le Laumua Vaimauga e faafetaia le polokalame ua faapena ona tali malo ai ia. O le auga po o le manulauti o lenei faamoemoe, ia uunaia le soifua maloloina o alo ma tupulaga talavou i le tino ma le mafaufau, ia mafai ai ona puleaina a latou faaiuga fai, faapea a latou filifiliga i taumafa paleni ma le tausisia o le faamalositino i aso uma. Ia i ai le tomai ma le silafia i le galueaiina o atinae tau faatoaga e pei o fualaau taumafa mata faapea fualaau faasua aua gasesega mo le fofoga taumafa. Moemoe ia mo tupulaga talavou, aemaise o le tele o luitau o lo o aafia ai fanau. Ia, o le igoa o le polokalame lea na faasoa mai ai, Healthy Youth, Healthy Future. Ia, o lona uiga, o le malupuipuia o fanau, ia, o se lumanai manuia foi lena o aiga, ekalesia, o nuu, ia ma si o tatou atunuu. Tele ia faafitauli o feagai ma fanau, ia, o lenei vaitau, ia, o le aoaoina o fanau, o le galuega ma matafaioi a tagata uma. Lea la ua faasoa mai le polokalame i auala foi e puipui ai fanau, ia, lagona lava le faagaeetia. Faafetai ae i lenei foi faamoemoe e pei ona i ai lenei taeao, ia, ona o le afea ai o le laumua, ia, i lenei faasoa e pei ona i ai. I nisi o tatou tala, o le itu tau le faatoaga, faapea le tulaga o pisinisi laiti, o nisi nei o vaega o lo o silasila ma ave foi i ai le faamuamua a le Malo e pei ona saunoa i ai le Taitai o le atunuu, o ia foi o le Alii Palemia, le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi, i le pokalame ma le vasega o Tusitala. O le mafuaaga o le fesiligia e le tatou Malo i le tulaga lea, ona lea ua mafuli le tatou Malo e ave le lagolago agai i nuu ma afioaga 51 itumalo, e gaioi tonu ai lava i latou la nei le 60% lea ua matauina, e galueaiina ai a latou lava faatoaga, latou atinae o mea fafaga, e ma latou pisinisi laiti. O i o lo o taoto faatasi ai le taumafaiga a le tatou Malo ma faiga faavae e tatau ona lilifa i ai tulaga o le atinaeina o latou lea faapea e faamau a tau sao le upu o i latou e le o faigaluega. Ae a tuu le tala o lo o agai i ai tupe maua a le tagata lava ia, it's self employment. O lona uiga la e faigaluega lava le tagata ia mo ia. Saunoa le Taitai o le atunuu e oo foi le tulaga o Ofisa o Fono Faavae i itumalo eseese e mafai foi ona faatino a latou pisinisi. Po o le a lava le faagaoioiga ma le atinae e mafai ona latou faatinoina e faataavale ai le tupe o lo o faaaogaina e le Fono Faavae e toe maua mai foi isi tupe aua lava fono faavae ma itumalo taitasi. O lona uiga, o i, o le a faatulai e le itumalo ia lana pisinisi e faafaigaluega ai lava. Saunoa le Taitai o le atunuu e oo foi le tulaga o Ofisa o Fono Faavae i itumalo eseese e mafai foi ona faatino a latou pisinisi. Po o le a lava le faagaoioiga ma le atinae e mafai ona latou faatinoina e faataavale ai le tupe o lo o faaaogaina e le Fono Faavae e toe maua mai foi isi tupe aua lava Fono Faavae ma itumalo taitasi. O lona uiga, o i, o le a faatulai e le itumalo ia lana pisinisi e faafaigaluega ai lava tagata o le itumalo. Faataitaiga, fale piliki, fale gaosimea, fale fagumeafale. O le a le ituaiga atinae e manao le itumalo e fai, a ia fau atinae commercial, e toe maua mai tupe a le itumalo. Po o latou share e ave i le vaalele, po o latou share e ave i le UTOS, po o le a se ituaiga pisinisi e fau e le itumalo e mautinoa ai e toe taavale le tupe mo latou. Ma le tatou tala mulimuli, ua faailoa e le itulau o le Matagaluega o Leoleo le tulaga moomia lea po o le sailiga lea o se tasi o taulealea po o se tasi o talavou lea o lo o tausailia e lona aiga e pei ona fesootai atu ai le Matagaluega o Leoleo. O le uso po o le susuga ia Hills Enosa mai le afioaga o Vaiteleuta ma Leulumoega tuai, na tuua lava lona aiga pe na gata le toe vaaia e lona aiga i le aso Lulu po o le ogatotonu o lenei vaiaso a o ia laeiina se mitiafu lanu luli faapea ia se ofuaeva e pupuu lanu moana a o agai i Aleisa i le faatoaga. Faapea se faamatalaga e oo mai i le aso e le i toe maua ane lava pe le i toe oo ane lava i lo latou aiga. Ua tatalo mai le Matagaluega o Leoleo i le mamalu tele o le atunuu, so o se tasi na te silafiaina se faamatalaga e faatatau i lea alii po o lea talavou, e lelei ona faailoa ane ma ripoti ane so o se ofisa o leoleo lata ane i totonu o le atunuu mo latou suesuega atoa ai ma faamatalaga e tuuina atu i le aiga mafatia lea o lo o sulufai atu i le Matagaluega mo se fesoasoani i le fia maua lea o le alii talavou. Ua taualuga a tatou tala e pei ona tatou mafuta ai, tatou feiloai i le aso a taeao i lona taualuga. Manuia tele lenei aso Samoa.